Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat mancing. Hari ini kita mancing lagi. Ke spot yang dulu-dulu, spot lama. Spot dekat hutan akasia. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat para sahabat-sahabat yang telah mendukung channel ini. Semoga para sahabat selalu dirahmati Allah, diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah. Mudah-mudahan channel para sahabat sukses hendaknya. Dan bagi yang baru mau bergabung, silakan bergabung. Oke sahabat, tidak menunggu lama lagi, karena tadi sudah sempat strike dulu sebelum hidup kamera, karena tadinya saya juga nggak yakin di sini karena tenang-tenang aja. Nih sobat, nggak terlalu besar sih, tapi sudah layak goreng. Oke sahabat, kita lanjut. Oke, kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Strike sahabat. Teman terlalu kecil, kita rilis, belum layak goreng. Ya, rilis. Dalam. Satu lagi bro. Oke, tuang Pak Hasan tuh. Baik. Nah. Selamat berjuang. Ini dia. Oke, lanjut. Kita lanjut lagi. Allah. Moncel. Moncel sobat, moncel. Wow. Mari.
Ayo dimakan. Ayo, ayo. Hmm. Nggak kena. Kalau nangkap nimbul satu nimbul. Trek. Mantap bro. Mantap, layak goreng sobat. Oke, ini dia ya. Ini dia. Oke. Ya. Mancing. Nari-nari dia ya. Oke, kita lanjut. Lanjut lagi. Trek. Trek sampai mancing. Iya, mantap. Trek lagi. Habiskan yang 2 jari, mulai dapat yang 3 jari. Ya, oke. Mantap, kita lanjut lagi. Ini sobat ya. Oke. Kita lanjut. Ikannya masih remaja semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah sobat, karena hari cukup panas, mancing kali ini kita sudahi dulu. Terima kasih buat para sahabat yang telah mendukung channel ini. Tanpa kalian channel ini bukanlah apa-apa. Terima kasih atas dukungan dan supportnya. Semoga para sahabat terhibur. Dan bagi yang baru mau bergabung, silakan bergabung. Silakan like, komen, dan subscribe-nya. Baiklah sahabat, kita sudahi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.